В Ривне мужчина собрал настоящий арсенал оружия и боеприпасов. У 40-летнего местного жителя правоохранители изъяли сотни патронов, десятки ножей, снарядов и гранат, автоматы, винтовки и множество других видов оружия и взрывчатки. Все это незадачливый коллекционер хранил в квартире одной из многоэтажек. Боеприпасами был завален также и гараж. Как объяснил полицейский, им оружие покупал для последующей перепродажи. Сейчас решается вопрос об избрании для задержанного меры пресечения. За организацию такого склада ему грозит до 7 лет лишения свободы. Було вилучено більше 30 одиниць вибухових пристроїв та зброї. Зокрема, була вилучена зброя системи Мосіна, карабіни були на різні вилучені зразка Першої світової війни, а також пістолет пулемет Шпагіна, револьвер Наган і ряд вибухових причин. Стоїть питання про вирішення його притягнення до відповідальності за статтею 263 Кримінального кодексу України.